Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den COVID-weti, dati na den coronawet di gaanlanti poti a ini Saanan, di ibiwan sama mu holi denseefi neen, den langa en go anga 3 wiki. Nownow so, dan te nanga 11 dei fu oktober, 10 mun, den weti ya so sa holi. A ini a coronawet da a de so taki fanafu 9 yuu a neti te anga 5 yuu musude sama no mu de a staati. Soseefi tu yu no mu holi fesa a yu osu oso wan taa peesi. Èn moo enke 10 sama no mag de na a wan peesi. Dati na wan fu den coronawet di ibiwan sama mu holi. Gaanlanti e begi a hii libimakandi fu holi denseefi na den coronawet. President Chandrika Persat Santokhi gi daa na ibiwan kondee di yeepi Saanan a ini a pandemie fu a COVID, a ini a corona situatie di Saanan de a ini. Wantu kondee yeepi Saanan, langa ana gi Saanan fanafu biginbigin di a sani ya kon te enke now. Dan a ini a United Nations Assembly, General Assembly, dan di den wooko di pasa de, dan papa Santokhi, wi president, gi daa na ibiwan fu den kondee ya so. Saanan anga China, Sineisi kondee, seki ana, poti ana sikiifi na pampila, taki anga makanda taki a wooko makandi e go doo a wan moo baala fasi. Disi kon a fesi na tapu tudewooko 21 dei fu september di pasa de, di a ambassadeur fu Sineisi kondee China teke waka go miti a minister fu Financiën, Monitoli Masa Achaibersing. Na ape a tyai kon a fesi taki Saanan ná a fu feele, China o tan langa ana gi Saanan te a e go tapu a pisi fu duurzame ontwikkeling, seeka kondee poti enke fa a mu de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.